A la swit d'enn ka de vol ki finn raporte o prezidis de MCNE le 29 septembre de cette année-ci, e la MCIT, Major Crime Investigation Team, sous la supervision de Monsieur Sibarat, asistan sirintandan de polis, zot finn travay a baz de bann informasion kredib ki zot inn gagne, e zot finn fer enn red se matin dan enn rezidans a Floréal, e kot zot finn sezi plizier ekipman de sinema, enn valer de 2 milion de roupi, e kot sa sispe la. Toutfwa, le sispe finn pran lapoud deskanpet a larive de lapolis e li aktivman reserse. E seki inportan, se ke lavaler total ki ti'nn vole, ki ti'nn kokin, se 5 milion de roupi. Donk, azordi, seki finn sezi, li vo aproksimativman 2 milion de roupi ki nou finn rekipere. E lanket pe swiv so kour, e nou pou esey o pli vit met lame o kole di malfra.